Soe ureueng inong nyang di luwa daripada pageue bunoe? Geujaweueb lé ureueng nyang bak pintoe geureubang, "Nyoe adalah keubon daripada keubon-keubon syeuruga, Raudatul Jannah." "Oh, keubon syeuruga?" "Nyo." "Teuma droen keubuet isinoe bak pintoe geureubang?" Geuseuôt gobnyan, "Lôn adalah hamba Allah. Keutika lôn mantong udeb geubri lé Allah, lôn peubuet peuet peukara. Nyang peurtama, lôn taát keupada Allah. Nyang keudua, lôn taát keupada dua ibu bapak. Nyang keulhèe, lôn taát yaitu keupada suami. Nyang keupeuet, lôn taát yaitu keupada, taát keupada suami dan taát keupada dua ibu bapak." Nyang peurtama, lôn teuga-teuga treuk, taát keupada Allah. Nyang keudua, yaitu taát keupada dua ibu bapak. Nyang keulhèe, taát keupada gurèe. Nyang keupeuet, yaitu taát keupada suami. Peuet peukara lôn peubuet lam donya, maka lôn adalah uroe nyoe meunjadi satpam keubon syeuruga. Oh, meunan. Nya. Nya meunan mi, lôn lakèe idin lôn tanyong siat bak ureueng nyang di luwa pageue bunoe. Geujak laju di mi nyan lam éh lam kuburan, geujak bak, yaitu bak ureueng nyang di luwa pageue. Watèe trok keudeh geubi saleuem, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Hana geujaweueb, "Assalamualaikum." Geujaweueb lé ureueng inong nyang dikireuh lé kleueng nyan, "Wahai ureueng ahli donya, uroe nyoe hana lé yaitu manfaat gata tabi saleuem keu lôn, kareuna lôn teungoh neuazeueb oleh Allah. Kulét ulèe lôn ka abéh teupluek-teupluek mandum, darah lôn meu-eu ateueh muka." Geutanyong lé mi nyan, "Pakon dan lagèe nyan?" "Lôn adalah teumeureuka deungon suami lôn." "Oh, dan teumeureuka ngon suami? Maka kleueng ikireuh lé ateueh ulèe droen?" "Nya." Ikleueng nyan watèe keu ikireuh, ikireuh lé lom. Teupluek kulét ulèe gobnyan mandum. Sampoe geukheun lé mi nyan, "Wahai ureueng ahli donya, mungken droen singoh neuteubiet daripada kubu nyoe jak neuwoe lom u donya. Kadang na aneuk lôn neusampaikan siat lôn hai lôn theun lé, yaitu azeueb Allah. Kulét ulèe lôn ka abéh teupluek-teupluek mandum. Andai kata suami lôn hana geupeumeu'ah, mungken lôn sampoe uroe kiamat lôn theun azeueb nyang lagèe rupa. Meunyoe aneuk lôn mantong udeb neupeugah siat, neujak sampaikan siat bak suami lôn, kareuna jak geupeuamphon, jak geupeumeu'ah desya lôn ngon gobnyan." Oh, ka jeuet nyan meunan mi. Geuwoe lah yaitu ureueng inong bunoe lam uruek keumbali lam kuburan. Lalu watèe singoh mi dan ayah beudôh ureueng gampông ka ibileueng yaitu 7 uroe 7 malam, jak kueh keumbali. Rupanya watèe ikueh, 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 mantong lagèe sot mi, keumantöng mantong udeb ureueng nyan, ahal nyan ipinah ija kafan, ipeuduek ateueh tandu, ipuwoe keudeh u rumoh. Ureueng gampông seutôt mandum mi, sabeuet langka 7 uroe 7 malam, hana maté mi, hana yaitu gobnyan jeuet keu manyét, rupanya mantong udeb. Seubahagian ureueng gampông jak seutôt cit, neujak tanyong lam kubu peue na can. Lam kubu neujak tanyong can. Mangkon péng grik lam ulèe geuh. Rupanya watèe trok keudeh u rumoh mi nyan mi, cerita punya cerita geupeugah bak ureueng gampông. Bak malam phon lôn teuhah saboh jeundela, lôn kalon yaitu u luwa jeundela keubon cukup indah. Bak kayèe rindang-rindang boh kayèe meureula bak tanoh. Malam nyang keudua lôn kalon lom rupanya keubon nyan yaitu ka lheueh geupageue deungon ie méuh. Keumudian malam nyang keutujôh lôn kalon lom ka na ureueng bak pintoe geureubang. Rupanya ureueng inong nyan, sehingga lôn teubiet u luwa pintoe, lôn jak tanyong bak ureueng inong nyan, peue keubon nyan, rupanya geupeugah keubon nyan Raudatul Jannah. Keumudian ureueng inong nyang duek nyan adalah meunjadi satpam keubon syeuruga. Teuma lôn jak tanyong yaitu bak ureueng inong nyang di luwa pageue, rupanya gobnyan ikireuh lé kleueng kulét ulèe ka abéh teupluek-teupluek, rupanya akhirnya geupeugah gobnyan adalah teumeureuka deungon suaminya. Maka gobnyan hai lé geutheun azeueb kulét ulèe ka abéh teupluek darah meuheueh ateueh muka. Geupeugah andai kata na aneuk gobnyan lam rumoh lôn uroe nyoe cit tunyok jaroe siat, plup itunyok jaroe lé aneuk. Itunyok jaroe. Mi, mak lôn nyang lagèe nyan. Lôn teupeue nyang bahwa mak hantom peureunah gèt ngon ayah. Watèe geumarit ayah sigoe, nam goe geujaweueb lé mak. Meujan watèe geuwoe ayah u rumoh, mak hantom teuplôh muka. Meujan sikrek geutanyong lé ayah, peuet krek geujaweueb lé mak. Muka mak lagèe brimob gadôh udé tapi ikheun lé aneuk. Lé kiban brimob gadôh udé hom. Man ho ayah gata uroe nyoe ka meukawen udeh Kumala Dalam, jak seutôt. Meunan contoh lôn peugah. Beudôh aneuk jak seutôt mida ayah udeh Kumala Dalam. Watèe trok udeh jak peugah bak ayah, "Ayah, Mak lôn geuazeueb, Ayah. Mak lôn ka pitupluk-tupluk ulée, Ayah. Darah meuheueh ateueh muka." Geupeugah, "Soe peugah geutanyoe? Soe nyang ka maté udeb lom?" "Ureuëng jih, Ayah. Gobnyan maté tujoh uroe, keumudian deuh mak lôn teungoh neuazeueb, geupeugah teumeureuka ngon droen Ayah." "Beutôi," geukheun. "Nyoe aneuëk, lôn lôn meukawen deungon mak gata aneuëk hana meuteumé rasa seunang, phon-phon sagai meuteumé rasa, sehingga na gata aneuëk. Lôn reuncana aneuëk gata beuna adoe tapi hana ceurita aneuëk. Sabe ayah gata, mak gata aneuëk, bingkeng subhanallah. Ngon manok-manok leubeh bingkeng mak gata aneuëk. Teuma ayah, ataupun meunan neupeumaáh ayah desya mak lôn, jeuet lôn peumeuáh, tapi bék lé meutabiat keupada gata aneuëk. Beuseb bak mak gata aneuëk. Uroe nyoe ka lôn peumeuáh, sabab gata nyang jak keunoe tajak lakée meuáh. Ka lôn peumeuáh desya mak gata aneuëk donya dan akhirat." Kru seumangat ikheun lé aneuëk, "Lôn lakée idin lé nyoe meunan ayah." "Gét," geukheun. Beudôh aneuëk nyan woe lom keudeh bak rumoh ureuëng nyang éh lam kubu tujoh uroe tujoh malam. Jak peugah, "Mi, mak lôn ka geupeumeuáh oleh ayah." Kru seumangat geukheun lé mi nyan. Rupanya malam phon di mi nyan geuéh lam donya, óh lheueh geuéh tujoh uroe tujoh malam lam kubu, lumah rahasia. Ureuëng nyang di luwa pageue bunoe mi nyang dikireueh lé kleueng, ka geupeusapat lé Allah bak pintoe geureubang. Kleueng nyang dikleueh dan dikireueh rupanya hana lé jadeh ikireueh, ka dipot, ipot, ipot. Pakon? Ka geupeumeuáh oleh suami, yaitu desya istrinya. Makanya ureuëng siulôn tuan nyang lôn muliakan, ureuëng inong nyang taat kepada suami, ureuëng inong nyan calon penghuni surga. Ureuëng inong nyang taat kepada suami, ureuëng inong nyan akan meureumpok keupala bidadari dalam surga Jannatun Ma'wa singoh. Teukhém kamoe, buet droeneueh akan geubi pahala Maryam dan Asiah. Nyoe kheueh fadilah geutanyoe tajak bak majlis taklim. Aneuëk teumeunan cit jak jok bak dayah. Keupeue tajok aneuëk bak dayah? Supaya nyak jeuet keu peumuka agama singoh. Meulasah nyang ka indah-indah tapeugét uroe nyoe mi. Masjid nyang taphok masjid awai peugét masjid barô uroe nyoe talukis deungon iéleumé. Maka andai kata hana ureuëng i dalam masjid, apalah arti masjid uroe nyoe lagak sementara hana penghuni masjid. Cintra uroe nyoe nyang ka talukis nyang semungkinnya, tapi leuk hana i dalam, apalah arti cintra lagak sementara leuk hana. Makanya u masjid uroe nyoe tapeugét, tapi aneuëk geutanyoe tabina kemudian tadidik untuk nyak jeuet keu asoe mi. Aneuëk geutanyoe bak dayah. Macam neupeurunoe oleh gurée-gurée geutanyoe, geupeurunoe muhazarah. Keupeue peurunoe muhazarah? Aneuëk tanyoe nyak na mental. Andai kata jeuet geuchik, singoh geuchik na mental lagée pat geuchik geutanyoe cukup siap. Pakon? Mungkin na tinggai, pernah tinggai bak dayah. Jeuet keu teungku peutua, teungku peutua, jeuet keu teungku imum, teungku imum na mental. Sabab na pernah mi di Pidie jeuet keu geuchik hana mental. Ureuëng cukup gagah lagak, kemudian mental hana, hantom pernah tinggai bak dayah. Teupiléhlah gobnyan menjadi geuchik. Ahlian dilantik di gantoe camat. Ahlian geulantik sigoe teuk lé ureuëng tuha gampông. Watée geupeugét peulantikan geususun teurtib acara, beuet seulaweuet, kemudian kata-kata sambutan daripada bapak geuchik lama. Beudôh pak geuchik lama, gobnyan na mental. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat, lôn uroe nyoe adalah keuneulheueh daripada jabatan lôn. Maka uroe nyoe lôn kadang-kadang na teulanjur lidah lôn dan perbuatan lôn, lôn sangat lakée, lôn lakée meuáh bak masyarakat mandum, ka neupeumaáh. Seuôt ureuëng laén. Habéh kata sambutan dari geuchik lama, kemudian ihôi lom kata-kata sambutan daripada bapak geuchik barô. Gobnyan mental tan, hantom pernah tinggai bak dayah. Geubeudôh nyoe, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat," taloe miek geupalit-geupalit, hadirin dan hadirat, kaum mak dan kaum ayah, kaum tuah yang berbahagia. Habéh rapat meusen miek ka ukeue gobnyan. Lé tahu hom. Karena hana mental. Ahlian sigoe beunggu geuduek geuchik, ikheun lé masyarakat, "Pak Geuchik, ka jeuet rapat lom tanyoe, nyoe ka na ujeuen ka jeuet meuteun blang." Tapi Pak Geuchik kan payah neupeugét lé droe lé kata-kata sambutan lé droe BO, yaitu teuntang gotong royong. Pajan tapeugét, hai malam singoh laju, oh ka jeuet. Hai Pak Geuchik barô kan dekat that ngon masyarakat mantong. Beudôh Teungku Tua peugét pengumuman. Pengumuman kepada seluruh masyarakat nyang bahwa malam singoh geutanyoe na rapat, yaitu teuntang masalah meu-ueh blang yang akan disampaikan oleh Bapak Geuchik barô. Beudôh ureuëng bandum nyang lheueh maghrib peunoh meulasah. Kemudian kheun ketua pemilihan, pemilihan keuchik baru, ka Pak Keuchik, beudôh droen siat neupeugah, yaitu arahan bak masyarakat nyang bahwa teungoh tanyoe teurayong. Beudôh Pak Keuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin dan hadirat, kaum muslimin dan muslimat, geutanyoe nyoe ka na ujeuen lom, kemudian ka jeuet keu teurayong untuk tatreun blang, kemudian ya, teurayong ba catok, karena lueng ka cukup seupôt ka, lueng ka cukup meusubé-subé ka ngon pimpus, ngon pluek aqua, kemudian nyang neuba catok harus neuba catok panyang." Ha, jaroe bak ija krong. Hadirin dan hadirat, prak lé bak ija krong. Kaum muslimin dan muslimat, prak lé bak ija krong. Kemudian hadirin dan hadirat harus neuba catok panyang karena lueng ka cukup lhok ka, alian do ka abéh do dum, abéh rapat, abéh pengumuman, abéh kata sambutan gobnyan, ka abéh ija krong. Tinggai di catok panyang tu. Nyan neueung gara-gara hana mental. Teuma nyang ka lheueh jak bak dayah mi, ideh na muhadharah tiep malam Minggu ataupun tiep malam Jumat. Sabeuet na teungku peutuha hantom pernah tinggai bak dayah mi, geubeuet di gampông, hana muhadirin dan hadirat, kemudian hana muhadharah nyan bak dayah-dayah gampông ataupun bak beuet gampông. Keupulang gobnyan jeuet keu teungku imum. Paih lam buleuen Maulud. Na undangan daripada desa tetangga, yaitu desa samping. Kheun bak teungku imum, "Teungku imum, singoh neupeugah siat nyang bahwa bak kamoe na Maulud, kamoe na undangan, yaitu desa droeneuh, desa nyang droen duek." "Oh, gét, teungku imum." Malam teungoh lheueh maghrib beugak yue peuman, "Peuman! Singoh beungoh papeue seupôt jak bak Maulud u Bungga." Di ureuëng jak ngon honda ka geudong. Deungoe peuman ketua baru. "Peuman! Singoh beungoh papeue seupôt jak bak Maulud u Bungga." Ureuëng lam blang ka geudong dateueng. Teuh lé ureuëng laén keubon dong dateueng, kudeungoe peuman ketua baru. Kiban peuman, singoh beungoh papeue seupôt jak bak Maulud u Bungga. Geutanyong bak ngon, pajan tajak? Oh, kiban peuman, singoh beungoh papeue seupôt. Kheun lé ngon, singoh beungoh tajak, papeue seupôt tajak. Engkeupah. Meunyan teubi peuman teungoh pajoh masalah. Buan, buan. Buan, buan. Keu ureuëng gampông keu ngon ulèe na talak lé. Hantom pernah tinggai bak dayah. Mi, dayah nyang cukup toe ateueh uroe nyoe. Balai pengajian Dayah Walid Amir. Gurée geutanyoe bersama, jak jok aneuk bak dayah. Keupeue tajok bak aneuk bak dayah? Singoh jeuet yaitu kepada pemuka agama. Siuroe keu dua uroe, sithon dua thon, 20 thon akan ukeue, generasi nyoe adalah menjadi generasi nyang jroh bak agama. Mi, donya maken siuroe maken canggih, donya maken siuroe maken super modern, donya maken siuroe maken cepat, yaitu kemajuan. Deungon contoh uroe nyoe. Uroe nyoe na neutagun bu ngon kayée mantong? Na, hana lé. Tagun bu uroe nyoe ngon gas, keu nyoe. Gas. Ban-ban ibi gas 3 kilo ho neujak tanom. Bak keureupôh, keu nyoe. Lagée taleuek tu. Han teujeuet pudeb takot beureutoh. Na kheun lom, cukôp carông cok karapoh ureuëng Aceh, jak jok tabong 3 kilo. Uroe nyoe tajak mita 170 tali barang. Roh ban-ban bak keureupôh jak tanom, keu nyoe. Ha, uroe nyoe mandum ureuëng tagun bu ngon gas. Bèk lé tapeugah tabong meugas tan lawét nyoe. Ahlian uroe nyoe tagun bu ngon Cosmos. Merek jih nan teumpat tagun bu Cosmos. Ahlian na merek Yongma. Mungken lheueh buleuen 12 nyoe na merek lom Yongyah. Kamoe pih han meutem nyang hana merek kamoe, bisa Yongma harôh seupôt. Yongma nyan pih lé taseumpom breueh keunan lam Yongma, meunyoe tuwoe tapeutip, man saboh keureupôh deuk teuh. Watée tabuka mantong breueh. Canggihnya donya luar biasa uroe nyoe. Hai mi, jameun gosokan mi gosokan apui, keu nyoe. Gosokan apui. Teut bruek meulimong boh seumpom lam gosokan. Meunyoe gosokan nyan kureueng puja, hana brat seuuem, dong bak pintoe likot api gosokan nyan api. Meujan glah jaroe keudeh lam tapu gob ipo gosokan. Uroe nyoe hana lé, tinggai culok cok langsong laju, keu nyoe. Ha, laju udeb listrik. Udeb serba listrik uroe nyoe, tagun bu ngon listrik, gosokan listrik, ayôn aneuk manyak juga ngon listrik. Ka canggih hai di kamoe Bungga. Bloe ayôn aneuk manyak hana payah lé ayôn ngon jaroe. Kemudian culok cok, nyan ayôn maén. Meujan aneuk iho bak babah rot kai eungoh, ayôn mantong udeb. Pakon hana maté lampu. Nyan, serba canggih, keu nyoe. Serba udeb ngon ureuëng tuha-tuha ukeue nyang ék bleuet lé cok-cok culok lam punggong kreueh keulayi lagée nyoe. Udeb listrik. Hai mi, ngon pih-pih asam jameun batée keu nyoe. Ngon batée geupih asam, geupleue batée lé mak teuh lé goe siuroe. Beungoh geupleue batée geupih lado. Cok uroe meunan cit geupih lom, yaitu asam, keu kuah cok uroe. Meunyoe roh lagée bunoe seu-uem mi, lagée bunoe mi khueng, nyan ié reuôh mak lam asam tijôh. Tapi kuah maméh meukeuteu sabe ié reuôh mak. Hana masalah sabe ié reuôh bak muka. Meujan ié reuôh lam geutiek tijôh lam asam. Kok jih kuah hana payah lé boh, boh kapu naga, kana lam geutiek mak boh kapu naga. Tapi maméh kuah meukeuteu keu nyoe. Uroe nyoe hana lé mi ngon pih asam bak batée. Peutra cit nyan kalender keu nyoe. Peutra? Sabe hana salah na tajwid inan. Lagée talek aku. Blender, cok aweueh seumpom lam blender, cok sapi seumpom lam blender, cok sira seumpom lam blender, culok cok. Ipruh blender. Capli lhée bukah mi. Meunyoe bak batée licén capli, meunyoe bak blender tapajoh lado mi, capli lhée bukah. Ahlian di ayah aneuk miet lheueh pajoh lado bak blender, geuteubiet u keudè. Ié lé ngon, i peukhém lé ngon. I geuhing geuh ateueh tanyoe. Peuhai hing man, dhôi capli bak igoe. Peulom ék goe jeuet cék bot. Jeuet payeng kot ék goe. Udeb uroe nyoe yaitu serba canggih. Hai mi, jameun kon, jameun geutanyoe, peureuh tanyoe rhah jameun ék lôn SMP. Nyan ureuëng adé padé alian kuet ba bak pabrik keu nyoe. Ibungga padum boh sagai pabrik uroe nyoe. Watée jameun, keumudian cok padé ba bak pabrik idéh top. Uroe nyoe na payah ba lom padé bak pabrik. Hana lé, pabrik ka ijak bak padé keu nyoe. Kiban na canggih, pabrik ka ijak bak padé. Iboh ban pabrik. Kamoe ban beungoh idéh Keumala, poh 7 mi ka trok pabrik. Pabrik iglé kapui. Ureuëng ba pabrik. Ya hai ke, ke hai ke. Ureuëng ba pabrik ngon pabrik saban hi. Saban hi. Ya azan maghrib mantong lhok lam ulée, meunan saban hi. Poh 7 ka trok keunong Keumala. Lôn tanyong, ho kajak, nyang mita padé kheun. Na adé padé, keucoe peurumoh lôn hana uteumé adé, lôn geujak u blang. Jeuet lôn adé kheun lewat pabrik. Bék nyak takot hana soe kuet, jeuet lôn kuet iseuôt lom. Bék nyak takot hana soe top, jeuet lôn top. Nyan moto-moto ka lôn ba keunoe, nyan moto pabrik hai mi nyan. Moto pabrik kheun lé mi nyan. Bék nyak takot hana soe po breueh, jeuet lôn po breueh iseuôt. Lah hana kheun lé peurumoh lôn, bék nyak takot hana soe pajoh, jeuet lôn pajoh iseuôt lom laju. Kecanggihan dunia luar biasa uroe nyoe mi dan ayah. Mungken kamoe teungku-teungku nyang gurée-gurée kamoe singoh, balée boh ban, balée boh ban kamoe. Seupôt pudeb balée. Ho ba balée, bak lapangan. Bak chip inan ramé. Peuék aneuk miet lé ucong balée meusijieb, keumudian peutreun aneuk miet peuék yah. Yah peureulée seupôt ucong balée. Bék balée tang teupat. Ahli pudeb balée, puwoe balée lom bak saét kamoe. Tugaih kamoe teungku singoh. Teungku imum meunan cit, meulasah boh ban. Boh ban meulasah. Ban maghrib sôk bajée keu lôn sôk, keumudian pudeb meulasah. Ho ban meulasah, bak keudè kupi. Inan nyang ramé ureuëng agam. Cok ureuëng agam peuék ucong meulasah, seumayang maghrib, alian teungku peutuha pudeb meulasah, puwoe meulasah lom bak saét. 50 thon akan ukeue akan teujadi. Hai mi. Hai. Neudeungoe lé ya. Uroe nyoe droen jak bloe peucah beulah na payah jak u Beureunuen lom. Hana lé keu nyoe, moto Chevrolet ijo na neueu. Moto Chevrolet ijo nyan ureuëng ba kan lam kawan beulangong lagée nyoe. Lagée lam kawan beulangong. Tahôi dak deupeu lagée nyoe. Moto Chevrolet ijo. I supir ngon kinéh tamtri. Inoe aweuek beulangong inan ta embe. Rot deh kinéh, kinéh geuhôi supir-supir tandeuh, kinéh tandeuh. Nyan. Hôi ba peucah beulah u gampông keu nyan. Hana lagot ubek, i muka ureuëng nyan meuthom mandua. Lam kawan beulangong udeb. Jameun awai teuh taneuk bloe beulangong payah jak u Beureunuen, awai teuh jak bloe embe jak u Beureunuen keu nyan. Uroe nyoe ka diantok-antok dum keu nyan. Tum lé, tai deupeu ureuëng meuninggai di keupoh nyan. Tum lé jih. Ci taantok keu nyan, kon keu meuhat beulangong, tanyoe-tanyoe buka. Nyan keucanggihan donya luar biasa. Hai mi, teuingat lôn jameun, padé pulo geumpang. Keunan padé pulo i geumpang, umu jih 8 buleuen. 8 buleuen mi umu. Lam sithon sigoe meu-ueh, teuneuk meu-ueh dua hanseb. Hanseb watée. Gadôh umu padé pulo 8 buleuen, lumah padé cantik, 5 buleuen padé cantik tangsi, cantik labayong, kemudian cantik itam. Kan ya? 5 buleuen. Ahlian gadôh umu padé cantik 5 buleuen, lumah padé seumiru, umu 4 buleuen. Neu makin cepat ju umu padé, 4 buleuen mi. 4 buleuen umu padé seumiru. Gadôh padé seumiru, lumah cairang, 3 buleuen. 3 buleuen tinggai. Ahlian gadôh cairang, lewat nyoe tan teupeue-teupeue nan padé, teumasok MR lom. Umu jih 2 buleuen siteungoh. Teuingat lôn, 20 thon akan ukeue, makin cepat lé uju umu padé. Lôn kira cok bijéh, ba u blang, bak rhueng roh. Teungoh ba-ba ka roh kan padé. Lam pikiran lôn nyang mangai. Hai dari 8 buleuen, 5 buleuen, 5 buleuen, 4 buleuen, 4 buleuen, 3 buleuen, 3 buleuen, 2 buleuen teungoh, nyan 2 buleuen. Man 50 thon ataupun 20 thon akan ukeue. Ka cepat ju umu padé. Cok bijéh ba u blang, bak rhueng ka jeuet koh ju tengok. Hana payah trok u blang, hana po aju. Itengok lé mazinong ha, hana po, ha ka roh lé. Makanya uroe nyoe andai kata hana ileumèe peundidikan aneuk teuh, tunggu mi dan ayah. Uroe nyoe Indonesia, Aceh khususnya, iman lagèe panyöt lam angén. Pakon? Mungkin faktor tidak ada ilmu tauhidnya mi dan ayah. Ban-ban nyoe mi, aneuk Megawati, yaitu Ibu Sukma, Ibu Sukma. Dipamerkan nyang bahwa dia sudah balik agama. Bahkan ipeugöt pesta i rumoh, ipeudeuh yaitu bak mata dunia. Jih ka ibalek yaitu uroe nyoe dari Islam balek keu Hindu. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ahli nyan lôn nyang han kuteurimong uroe nyoe. Pakon uroe nyoe hari besar Islam dipeuiseuk-iseuk. Nyang ka lheueh 1 Muharram ipeugöt keudua Muharram. 1 Muharram ibuka sikula, aktivitas lam kantô ibuka. Watèe 2 Muharram itôb kareuna nyan iperingati uroe keudua. Nyoe nyang han item lam pikiran gohlom. Han itueng lam até ku uroe nyoe. Ahlian Maulud baroesa bak 12 diperlakukan sikula teuhah mandum rumoh sikula, teuhah mandum kantô, bak 13 itôb. Apa ada apa di balik daripada nyan? Nyoe nyang han ék kém. Hari besar Islam uroe nyoe dipeuiseuk-iseuk, bahkan uroe nyoe uroe Natal 25 mi, sampai ngon uroe nyoe mantong pre sikula, bahkan sampai uroe 3 teungoh mantong pre sikula. Tanggal 3 singoh baru mulai sikula mi dan ayah. Pakon? Pakon meunyoe uroe besar Islam hanya digeser-geser. Tapi na nyang seunang. Na nyang seunang. Ngon lôn ipeugah meunoe. Idroe kupaih seunang Maulud ipeuseuk. Kupeugah ilôn bèk mayang-mayang. Seunang, agama tanyoe uroe nyoe ipeuseuk-peuseuk seunang. Ka meunoe Teungku. Idroe keuh reuncana kan beuipeuseuek buleuen Maulud beurôh lam puasa. Meutre pikiran jih lom. Ipreh-preh buleuen Maulud beurôh lam puasa. Maka meutre jih lom ngon awak jih. Mi ayah ureueng syik ulôn tuan, makanya faktor agama uroe nyoe, ileumèe uroe nyoe yang sangat membutuhkan kepada aneuk-aneuk geutanyoe, supaya aneuk geutanyoe menjadi generasi yang akan dang. Uroe nyoe mi dan ayah pada geusuk dada Islam di Aceh. Hana lé aneuk-aneuk muda nyang azan. Bahasa uroe nyoe ipeugah peue? Meunyoe masalah meulasah, meulasah umu 70 thon watèe. 70 thon watèe. Hana meurusan kamoe aneuk muda. Masjid uroe nyoe urusan ureueng-ureueng tuha. Lôn ureueng dakwah. Meujan teungoh maghrib lam peurjalanan, lôn deungoe azan ureueng tuha-tuha di Aceh. Payah taklik ni. Peue tan lé aneuk muda di Aceh. Umu-umu 105 dum azan. Geumat miet ngon keudè-keudè. Tinggai nyoe-nyoe, ék lheueh azan pun meuninggai siteungoh azan. Jan teuga azan ureueng ka ijak u meulasah takana jak woe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hantu apa? Ureueng ka u meulasah geujak, bak woe keubeue kira aneuk keubeue ka deuh leumeun. Nyang ka leupah upaya ngon teupat bak phon. Hayya 'alas shalah. Wa akbar. Keu lé ureueng gampông, subhanallah. Hayya 'alas shalah, Allahu akbar bak ujong. Oh, keuneuk ba meulasah lé ureueng azan keuneuk tulak lam lueng nyan. Ureueng nyang kana jak woe tu. Tinggai aneuk miet lhèe peuet na meulasah. Keu lé aneuk miet, "Cik, tanyoe tan pasen teupot nyoe. Ata kana jak woe." Keu lhèe uci, ya, oh, seumayang keunoe droe teuh. Kon uci, neumeuseulaweuet lom dua boh pucôk. Ya, uci nyan pih jangankan talo siri han geutem. Cok mik mat ju bak rang jeuneula rak keue. Seulaweuet ju Nabi Muhammad. Umu 105. Ka cocok nyang seulaweuet. Ya e u, ya e u. Deungoe lé ureueng gampông, "Ya Allah, Nabi Muhammad ka e u." Pane bak u di Arab nyang na bak keuruma. Padahai gobnyan keuneuk kheun ya e u manyang geujak peutimang seumayang hamba, teuma umu ka 105. Geuulang-ulang teuk ya e u, ya e u. Hana geukheun-kheun ya e u manyang ya e u. Deungoe lé ureueng gampông Nabi Muhammad ka e u. Abéh pucôk nyan dikheun lé aneuk miet, "Au cik, saboh pucôk treuk." Sam keunong bak idong mu. Ya bu cik nyan geumat mik lom takat lom. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah Muhammad, aneuk Rasulullah Muhammad. Ideungoe lé ureueng gampông, Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah lé seupôt aneuk. Seupôt aneuk lé Rasulullah. Muhammad aneuk Rasulullah, Rasulullah lé seupôt aneuk. Wah, buet ureueng gampông ubé nang gara-gara gobnyan ureueng tuha nyan. Meudeh ka geujok mik bak awak muda sigoe-goe. Nyan hana hanjeuet. Leubeh Teungku Peutuha barô. Jameun mi, jameun Teungku Peutuha barô. Hantom geu-eu mik. Yub mik geu-éh. Tanyong tan mik lom. Nyang na mik meulasah gobnyan. Poh 11 gobnyan. Lheueh seumla, apa nyang awai lheueh seumla. Manoe-manoe aju, ya éh yub mik. Bèk ya azan lé awak laén. Rupanya lheueh éh, teukeujot treuk, geu-eu treuk. Jarom panyang, jarom panyang bak poh 1. Jarom paneuk bak poh 11. Cit ban teungeut mantong. Ban teungeut lheueh pui grob mie teukeujot bak geu-eu, oh ka poh 1. Padahai jarom panyang, jarom panyang, jarom panyang bunoe, yaitu bak poh 11, oh, bak poh 1, jarom panyang. Jarom paneuk bak poh 11, geukira gobnyan ka poh 1. Takat ju azan. Ureueng lam blang mandum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng lam blang. Ih, lé ku tuha azan what lé. Mantong poh 11 ka azan. Paki teuh han tutôp, kadang nyoe ka poh 1, jeuem tan. Rupanya teugadang geupet, hana bleuet-bleuet. Bak hayya 'alas shalah teubleuet treuk. Hayya 'alas shalah. Bang, tes, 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 satu, dua, satu, dua, tes, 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 satu, satu, dua, satu, dua. Carông ureueng awai rupanya. Kheun lé ureueng lam blang, "Oh, keu tuha teh mik nyan." Padahai ka meunoe ka meuramah. Carông, nyan teuma hak lagèe keu tuha uroe nyoe. Akon keu tuha inoe, tuha palén, nyoe inoe cit gurèe tanyoe makanya bapak laén. Nyan carông ureueng awai, walaupun salah tapi kena bak ujong tes, tes, satu, satu, dua, satu, dua. Mik, mik barô ka cocok. Nyan ureueng awai carông that-that. Pakon na beuet. Alén ureueng tuha-tuha lam gampông lagèe nyan cit. Rupanya ureueng pake mi. Ah, keulompok A, keulompok B, geupake lam gampông, ya subhanallah, sehingga peuék u meulasah. Teutrok u meulasah, geutanyong treuk, "Mam, watèe meulasah, watèe nyan hana listrik mi. Nyan na panyöt seurungkeng." Lheueh pané mi umpung tôtu ipok nyan kawöh pu peureut. Ureueng teungoh meudawa lam meulasah. Teungoh tanyong-tanyong bak keulompok A, pakon sampai teujadi lagèe nyoe. Iya teungoh peugah-peugah, soe keulompok B kon lagèe nyan, pluek rhot panyöt. Tajo keulompok A, tajo keudeh bak keulompok B, meuramah-ramah trek na lam meulasah. Rupanya ikab mi, ikab jaroe rot blah noe. Keulompok B leubeh keulompok A. Ikab meureureue darah. Keumudian, watèe nyan na sentée, bluek pun sentée, ngon nyan aman. Ureueng nyoe ka meudarah. Geukalon ju awak blah deh. Soe nyang mingkeng that-that. Geuhôi ju likot meulasah. Trok likot meulasah geutanyong lé ureueng tuha, "Pakon ubit that kakab?" Hana geutanyong soe kab. "Pakon ubit that kakab, ram deh kayeuh lom?" Isok jih, "Barô kukab kai tarek." Tikam soe kab. Nyan dit nan carông ureueng awai na. Hana geujak tanyong soe kab, nyoe tatanyong soe kab sampai teungoh beungoh hana akui. Tapi watée geuhôi u likot meunasah geutanyong, "Pakon ubit that kakab?" Rot meudeh teungoh na kamoe kon kakab beumiyueb-yueb. Isok jih pane barô ukab ka itarek. Tikam soe kab. Nyan dek nan carông ureuëng awai mi dan ayah. Pakon? Kareuna na beuet cit. Awai-awai geujak beuet, yaitu gurée-gurée tanyoe ureuëng syiek tanyoe bak Abu Sarong di Keumala, Allahumma fir lahu. Maka menjadilah pemuka-pemuka agama. Teuma uroe nyoe mi dan ayah na beuet han tatem jak. Anan tadong treuk imum, Allahu Akbar. Na aneuk miet muda di likot. Preh geubaca Fatihah tang baca-baca. Umu ka 105. Kheun lé aneuk miet muda di gampông. Oh, likot. That trép baca Fatihah ko. Kheun sidroe treuk, mangkon dang piléh lé. Fatihah na piléh lom. Toh sidroe treuk, can woe singoh beungoh teuh mah. Toh sidroe treuk, jak lom. Ka eu ureuëng tuha, dia ka bunoe kaya awak. Ha, lé preh baru kheun Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aneuk miet laén ka ginang nafah ni ucap amin. Talom trok alaf dhalin. Amin. Ikoh lipéh. Ikoh lipéh kat nyan. Ah lheueh baca Fatihah ka tang baca ayat. Preh lom baca ayat nam sijeuem treuk. Apa ayat teungoh piléh-piléh. Abéh piléh meuteumé ayat saban-saban. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma. Ka susah ayat nyan tahabéh-habéh. Hana teupat cok lé. Na aneuk miet muda likot, "Subhanallah, geuh wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna." Han cit lah. Na aneuk miet muda nyang mingkeng likot. "Au cik, ka inca meutam tam tu minuhat. Lakum ju, lakum au cik, lakum. Lakum dinukum waladdallin." Ka meuramah au cik nyan. Qul ya al-kafirun, qul ya al-kafirun, waladdallin bak ujong. Aneuk, man peue salah ureuëng tuha? Hana salah. Cuma memori geuh nyan han sabe lé ngon memori tanyoe nyang muda-muda. Maka jih tanyoe woe-woe bak dayah lagée gurée geutanyoe. Bahkan beliau menjadi imam, alhamdulillah. Jadi imam, imam yang sempurna, imam yang akmal mi dan ayah. Mi, imum adalah tempat geutanyoe ikut. Memang kalau salah imam, sunat memberitahu meunyoe tanyoe agam subhanallah. Meunyoe ureuëng inong tepuk tangan. Artinya apa? Tatepuk jaroe uneuen ateueh jaroe wie. Teuma meunyoe ureuëng na beuet, berarti tingat lôn na salah ataupun na nyang tinggai. Meunyoe nyang imum hana beuet, geuanggab kok ramé nyang mo likot gob, prap dipoh. Padahai kon gobnyan salah. Nyan, maka woe-woe bak dayah singoh lam puasa mi, andai kata uroe nyoe na tajok aneuk bak dayah, singoh lam puasa menjadi imam tarawih. Neu watée woe lam puasa mi, nyang jadi imam, jadi imam, nyang jadi bileue-bileue apa, nyang baca boh tarawih, boh tarawih. Serentak mi. Allahu Akbar. Aneuk woe bak dayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai habis. Waladdallin. Ureuëng mandum keunong dafa. Amin. Seumangat lam seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Khusyuk deungoe Fatihah imam, deungoe ayat imam. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. 20 rakaat, sijeuem siteungoh, hana tathée. Keu nyoe imam paséh. Anan baca seulaweuet lé nyang woe dayah. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Suara ramé-ramé. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beudôh lé lom. Aman, alhamdulillah, khusyuk lam seumayang. Tapi na ureuëng nyang woe dayah. Lagée ureuëng pajoh wobi seuuem. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar, Allahu akbar. Nek ilikot keu ngeuli Allahu akbar, kheun Allahu Rabbi. Ipo ku malam nyoe. 3 malam geujak. Malam keupeuet keu dico. Nek, wéh intat meunasah, aneuk meutak maté keudeh. 3 malam karab meukuboh-kuboh ya bah. Bék tajam that, bék muleb that. Sederhana mantong. Ka taeu peunumpang ilikot mi na nyang karab meuninggai. Na nyang trop lé tujoh ya bah. Na nyang lheueh duek tahiyat hana tuwoe saleuem. Gob ka beudôh rakaat nyan mantong tiong aroe na. Rupanya hék buet uroe. Makanya mi dan ayah, aneuk woe bak dayah menjadi rahmat bagi geutanyoe lam gampông nyang azan, awaknyan nyang meuseulaweuet kru seumangat, alhamdulillah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi pilihan Allah. Nyoe barô meulayi nyoe. Ka lôn peugah meunoe poh 4. Lahé Nabi rab suboh. Rab suboh untuk tapeugah. Maka Nabi Muhammad nabi pilihan Allah. Jumlah nabi dalam dunia sikati 2 laksa. 124 ribée droe nabi. Geupiléh, geupiléh, geupiléh lé Allah. Geuangkat menjadi rasul 315 bak saboh pendapat. Saboh pendapat teuk 313 droe. Lam 313 ada baginda Rasulullah. Geupiléh, geupiléh, geupiléh lom. Kemudian ateueh lheueh geupiléh, nyang geuangkat menjadi nabi dan rasul, nyang wajib kita kenal dan papai bak aneuk teuh uroe nyoe, yaitu 25, cimi simak. Pertama phon Nabi Adam, Idris taulan nyang keudua, lhée Nabi Nuh, peuet Nabi Lut, keulimong Hud tapeucaya, nam Ibrahim, tujoh Yakub, lapan Ayub sabar bala, 9 Saleh, 10 Yusuf, Ismail Ma'ruf siblah kanan, 12 Ishak, 13 Harun, 14 neukheun Nabi Musa, 15 Daud, 16 Sulaiman, 17 nyan Zakaria, 18 Syu'aib, beugata simak, Ilyasa 19 ka, geunab 20 Nabi Yunus, 21 Nabi Yahya, 22 Zulkifli, Ilyas Nabi 23, 24 Isa Narullah, Muhammad nyang sah 25. Padum droe nabi nyang wajéb tanyoe peuhafai bak aneuk teuh? 25. Nabi peue nyang keu-25? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad khatamul anbiya, peunutup nabi-nabi mi. La nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Nabi awai mi aneuk jeuet keu nabi. Nabi Yakub aneuk geuh Nabi Yusuf jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Ibrahim, Nabi Ismail jeuet keu nabi. Aneuk Nabi Muhammad geupeuwafeuet sibeulom balek sehingga hana lé jeuet keu nabi. Maka lam Al-Quran geujanjikan lé Allah, Muhammad itu khatamul anbiya, penutup daripada nabi. La nabiyya ba'dah, hana lé nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Teungku, na goe dum lawét nyoe peugah na nabi keu-26, mungken lahé bak ma jih. Bak ma tanyoe ureueng Aceh hana. I Jawa uroe nyoe na lahé nabi keu-26, Mirza Ghulam Ahmad, Ahmad Sadek, ipeugah droe nabi. Na lom sidroe aneuk inong, Lia Aiden. Nyang Lia Iek Dong bin Lia Iek Punggong nyan. Ka ipeugah droe nabi jih, ipeugah droe malaikat. Nyan Lia Aiden ipeugah droe malaikat. Aliran Lia Aiden hana jipakèk pakaian lam seumayang. Ipeugah pakaian nyoe dunya. Ad-dunya jifah, dunya bangke, bangke meunajih, pinah pakaian lam seumayang. Tinggai ija krông. Ija krông juga dunia. Ad-dunya jifah, dunia bangke, bangke meunajih. Pinah ija krông. Tinggai bajée salang. Bajée salang juga dunia. Abéh bajée salang tinggai sipeue treuk. Jih brat lom meunajih sabeue inai duek. Payah pinah kolor-kolor. Seumayanglah teulanjang meunurot Lia Aiden. Ka jeuet meunyoe seumayang lam gamba lam bilék hana soe ngieng. Nyoe seumpat meuimum. Meuimum tu ka. Teulông imum. Meusi urat bunoe tan imum. Ilikot nyan pageusik. Ilikot nyan kaur. Ilikot nyan tokoh-tokoh. Ilikot nyan masyarakat biasa. Ilikot nyan aneuk muda ayah awai trok. Ilikot nyan tabeng hanjeuet pakék karena tabeng dunia, dunia jifah, dunia bangke, bangke meunajih, pinah tabeng tinggai ureueng inong. Ka meunyoe imum tolong geurukuk hana masalah. Meunyoe imum watée trok geurukuk, Allahu Akbar. Pak keuchik lé kheun uma tangku imum. Soe dawa laén, aduh, ata pak keuchik. Soe likot nyan lom, aduh, ata kaur. Aneuk miet muda nyang teulat-teulat trok hai tamong meulasah, ngieng-ngieng ata awak dalam mantong. Untông mi, untông Lia Aiden uroe nyoe ka idrop lé polisi Indonesia. Rupanya terima kasih kepada polisi Indonesia, keumeuhat teroris, malaikat-malaikat drop. Lia Aiden. Makanya uroe nyoe mi dan ayah ba aneuk bak dayah untuk peutamong akidah tauhid untuk jih ipeuturi, untuk jih ituri Allah. Fiqah untuk sah ibadat, tasawuf untuk lingka, yaitu untuk pageue ileumèe nyang kana dan ibadat nyang kana. Ureueng syiek ulôn tuan nyang lôn muliakan, bak 12 Rabiul Awal lahirlah janjungan keunoe u donya. Nyan payah tapeuaphai bak aneuk teuh keumbali dan wajéb tanyoe aphai geutanyoe. Ci lôn tanyong siat bak si nyak droen, "Nyak, soe nan Nabi geutanyoe neuk?" Nabi Muhammad, ibunya Aminah, ayahnya carông aneuk droen. Ci lôn tri sigoe treuk, "Nyak, ci kheun sigoe doa éh." Bismi humma. Neu carông aneuk droen tanda na beuet. Mak neu kheun teuéh doa nyan. Alhamdulillah, aneuk adalah ibarat tiong. Mi, rasa tak pernah bohong. Aneuk hana pernah meusulet. Ka nyan, karena jih mantong ubit. Até ka rayeuk barô meusulet. Ka nyan, mak na geubaca doa éh teuéh. Na, alhamdulillah. Sigoe treuk, ayah na geubaca doa éh teuéh. That tacok ayah. Poh 2 mantong papot-papot bak keudè gob. Gobnyan tan keudè, gobnyan teulat tôb. Hana peue peungét kée keunoe. Ayah tapeugah doa éh, kadang meuinca teumpat. Tapi kon ayah inoe. Ayah palaén, ayah inoe tabang palaén. Mi. Supaya aneuk beujeuet keu aneuk. Beujeuet keu aneuk nyang harapan geutanyoe aneuk nyang saleh. Tidak ada jalan lain melainkan pada pendidikan agama, mi dan ayah. Lam dayah na geupeurunoe kitab Arab. Lam dayah na geupeurunoe kitab Awamé, Jarumiyah, Zamon. Keupeue geupeurunoe kitab nyan? Nyak jeuet ibaca, keu ba jeuet ibaca kitab hana bareh. Kitab Bajuri, kitab Ianah, Tahril dan Mahli. Lam kitab nyan le that, yaitu huköm nyang neupatwa lé para ulama awai. Sehingga aneuk geutanyoe jeuet ibeuet huköm dan jeuet bahasa Arab, dan jeuet singoh kadang-kadang watée ijak u Arab jeuet bahasa Arab. Hana si Aceh inoe hana kaedah undang-undang pakon bahasa Arab. Ureueng Aceh seuneumpeue carông. Jeuet kheun bahasa Arab ureueng Aceh. Geupeutakot awak Arab. Kheun bak awak Arab, "Al-jumusum la hubbu karihim, wa ratikum la hubbu jarihim." Kok cara bahasa Arab ni? Awak Arab meusikrek dari dipeue. "Al-jumusum la hubbu karihim, wa ratikum la hubbu jarihim." Hi, bahasa Arab. Awak Arab dari dipeue. Gayang dipeue. Al-jumusu keubeue, meuleuhu bu, leuhop. Ikurihim iku mereka itu, waratiku iritek, meuleuhu bu meuleuhop lom, ijarihim ija mereka itu. Keubeue meuleuhop bak iku, iritek meuleuhop ija awaknyan. Awak Arab meusikrek dari dipeue. Ureueng Aceh cukôp jarang. Pernah lôn ba jamaah u Arab ni. Peuet goe ka lôn ba jamaah u Arab. Watée jak umrah. Trok keudeh ureueng nyoe ureueng tanyoe hanjeuet bahasa Arab karena hana pernah tinggai bak dayah. Sehingga bak uroe keuneulheueh di Makkah lôn kheun bak jamaah, "Jamaah, uroe nyoe tanyoe keuneulheueh di Makkah. Singoh geutanyoe meunuju yaitu Bandara Jeddah. Dari Bandara Jeddah geutanyoe meunuju u Bandara Blang Bintang Aceh. Uroe nyoe uroe keuneulheueh tanyoe di Makkah, nyang na-na ba péng leubeh jak meubloe-meubloe aju. Keumudian jak beulanja-beulanja sibagai keunang-keunangan di Makkah. Jak bloe cirik-cirik kuneng, jak bloe musala meusaboh beureukat. Bloe boh meusabah, meusabah beureukat untuk bagi-bagi keu syedara di gampông. Seuôt lam kawan nyan, "Teungku, meukamoe hanjeuet bahasa Arab paki, neuikot nyang jeuet bahasa Arab." Keubeutulan lam kloter kamoe watée nyan na seukeulompok, yaitu dari Jawa mi. Ék pesawat di Medan, meusapat, keumudian teutrok udeh saboh hotel lom. Jeuet bahasa Arab awaknyan kareuna pernah beuet di Gontor. Ureueng inong mi. Jeuet meututoe bahasa Arab kareuna pernah beuet di Gontor. Lôn peugah mi dari Aceh ikot umi nyan mantong. Umi nyan jeuet bahasa Arab. Keuleubot treun treuk mi u lam pasai kota Makkah. Jak beulanja-beulanja, bloe ciriek kuneng, bri ciriek kuneng, nyang bloe peue kheun mainan-mainan bermacam-macam ideh. Keumudian rupanya watée ureueng nyan jak bloe musalla, musalla meunyoe bahasa Arab sajadah. Di awak Jawa nyan ijak bloe sajadah mi. Ijak bloe musalla. Ikheun bak awak Arab, "Ustaz," ikheun lé awak Jawa nyan, "Kam samanu sajadah?" Padum sikrek sajadah? "Kam samanu sajadah?" Padum sikrek sajadah? Seuôt awak Arab, "Isruna rial." "Na'am, 20 rial jeuet." "Na'am," seuôt ureueng Jawa nyan. Geucok péng 20 rial, icok musalla sikrek. Ureueng Aceh geusimak keu 20 rial, meuhai nyan. Itanse bak lasa 15 ibi. Atau ureueng tanyoe siat rot lakée kureueng. Geujak poh 8, geuwoe poh 6, padum ibi kureueng, sibée. Teuingat geuh nyan, inoe meuhai peue jak bloe 20 rial, ideh itanse ideh 15 ibi. Tapi lam lo bak sinin. Seuôt ngon geuh, hai tabloe inoe sebagai kenang-kenangan sikrek. Sabab musalla ideh di Makkah, di Arab, mi kan na kompas, na kompas Ka'bah. Na iboh ié dalam na kompas jih. Man musalla bak tanyoe nyoe kan hana kompas. Kheun lé ngon tabloe sikrek sapo sabab na kompas. Mah hana teuoh tanyong paki, hai tatanyong ju hareuga pokok. Hareuga pokok tatanyong padum. Hareuga pokok pih tan tateuoh. Seuôt ngon hareuga sidroe treuk, hareuga maté tanyong ju. Peue tan tateuoh hareuga maté. Geulawok ju basa Arab, geutanyong, "Ustaz," geuhôi bak awak Arab, "Ustaz, kam samanul mauti?" Padum hareuga maté? Seuôt awak Arab, "Al mautu la yuba'," maté hana peubloe jaweueb. Dari ayat lom, "Kullu nafsin zaikatul maut." Tiap-tiap nyang meunyawöng pasti meurasai mati. Na'am, itanyong lé awak Arab bak ureueng Aceh, ka keuh ureueng Aceh jamaah lôn watée nyan ka tang reupeu com ék-ék goro keuh. Hantom pernah tinggai bak dayah. Untuk menciptakan aneuk yang saleh, tidak ada jalan lain melainkan dengan pendidikan. Andai kata uroe nyoe mi aneuk hana ileumé, itulah aneuk calon-calon durhaka kepada orang tua. Teuingat lôn saboh sejarah. Ék neudeungoe mi saboh sejarah, dang-dang tawoe mi. Sidroe mak geumeungandong keupada sidroe aneuk. Mak nyan ureueng putôh lam gampông nyan. Ureueng fakir lagi miskin mi dan ayah. Keumudian 4 buleuen gobnyan geumeungandong keupada aneuk nyan, meuninggai suaminya. Suami hana neukeubah harta keupada ureueng inong dan hana neukeubah harta keupada aneuk nyang gobnyan kandong. Artinya, ureueng miskin dan fakir lam gampông nyan. Sehingga di mak nyan dalam meungandong gobnyan, geubeuh malée mi, geujak tupah tumla, geujak tupah sumla, geujak tupah peuteungoh nibai gob, geujak tupah pluek pineue gob, geubeuh malée deumi aneuk lam kandongan. Meunan lah mak nyan tiep uroe Tuhan. Meunyoe musém sumula mi trok keudeh u Busu geujak tupah. Poh 4 beungoh mi geutreun dari Bungga ngon becak. Simi bayang. Tudong kungkum ya mi siôn sapo. Itoken lewat Teuôt. Beurangkat mi ngon becak. Ho jak sumula, u Busu, u Keumala. Meujan teungoh meugreb mi teulom upat moto. Meunan kheueh riwayat di mak nyan tiep uroe Tuhan geujak tupah. Sibuleuen keudua buleuen sampoe 9 buleuen lahé lah aneuk nyan u donya. Watée lahé dalam keuadaan normal mi, hana payah operasi. Sehingga mi dan ayah di mak nyan hana lé geujak tupah. Cuma geugendong-gendong aneuk nyan, geubeulai gaséh aneuk nyan, sehingga ka trok 3 buleuen mi. Mak nyan maken uroe maken putôh udeb, maken meuténg paneng udeb, maken hana lé sapeue na pakon kareuna hana lé geujak tupah-tupah. Rupanya umu aneuk nyan 3 buleuen. Bak saboh uroe neukeubah lah bak ureueng sampéng rumoh. Gobnyan geujak tupah keumbali kareuna hana lé sapeue na i rumoh. Meubreuh hana lé. Lalu mé dan ayah meunan lah gobnyan geukeubah aneuëk sabe bak ureuëng sampéng rumoh. Bak saboh uroe watée geuwoe mé dan ayah woe jak tupah. Geukalon aneuëk nyan dalam keuadaan sakét. Seucara tiba-tiba meureugam jaroe kaki, mata meubalek hana lé deuh mata, mata itam ka deuh mata putéh. Mak nyan watée geuwoe jak tupah geukalon aneuëk maken meutamah seudeh. Meutamah weueh geuh, péng geuh hana untuk ba aneuëk bak dokto. Seuhingga mé dan ayah di mak nyan geu-useuha seucara adat gampông mé, geuba aneuëk nyan bak dukon-dukon gampông untuk jak rajah, untuk jak sumbo mé. Teuma dukon gampông mé dan ayah, le nyang salah, dit nyang beutôi. Geubalah aneuëk nyan bak sidroe dukon gampông. Geutanyong lé dukon gampông, "Kiban sakét siak?" "Sakét manyang, Teungku." "Manyang keunoe ba nyak lôn peumiyueb." Geukira panyang keuneuk peumiyueb. Geucok aneuëk nyan mé geutingku lé dukon gampông. Geukalon mata ka meubalek-balek, meureugam jaroe kaki. Geusumbolah lé dukon gampông. Hang si gurée-gurée picoe labu ék wawan mega, ka ék u langét kupeuganoe, ka treun u bumoe kubulam cintra. Hang ka patéh amanah gurée kukeng, hang kée beutôi peubeutôi, beutôi waja peumaja-maja, broe peubroe-broe, o po o, o gadeng peugadeng-gadeng, cangguek peucangguek-cangguek, purée peupurée-purée, karong peukarong-karong, manoe peumanoe-manoe, bri peubri-bri, batée peubatée-batée, kée peukée, beutôi peubeutôi, beutôi waja peumaja-maja, broe peu, sijeuem siteungoh ya ta-ta thot. Ikheun lé Iblih bak aneuëk nyan, "Jak tajak woe, kée hai u deungoe kée meurajah mboh lé geuliwong gob, enteuk teutang nyan tajak keulayi enteuk." Buet dukon gampông na nyang glak jin. Rupanya akhirnya aneuëk nyan hana puléh, bahkan sampai buta mata aneuëk nyan. Watée buta mata aneuëk nyan mé dan ayah, mak nyan maken meutamah seudeh. Maken meutamah meudeurita gobnyan, "Kiban lom lôn jak tupah, ya Allah. Aneuëk lôn dalam keuadaan buta, ya Allah." Teuingat lam pikeran, "Meunyoe meunan, ya Allah, ban lôn ba jih-jih lôn jak mita seudeukah." Geucok aneuëk nyan geutingku mé dan ayah, geuba rata pintoe rumoh jak mita seudeukah. Geubeuh malée mé untuk keunafakah aneuëk. Beugitulah naseb di mak nyan. Abéh pintoe rumoh geujak bak pintoe-pintoe keudée mé dan ayah geujak lakée seudeukah, aneuëk lam tingkue lam balek-balek mata. Jaroe mé dan gaki meureugam, geungieng lé teuh aneuëk geumoe lé naseb. Seubeuna jih lôn kon agieng, seubeuna jih lôn kon kuru tupah, seubeuna jih lôn kon kuru meutadaha. Ingat lam jiwa, tapi gobnyan teupaksa kareuna aneuëk dalam keuadaan deurita. Aneuëk dalam keuadaan buta mé dan ayah. Rupanya tieb uroe Tuhan geujak mita seudeukah, geujak meugadée bak gob deumi keunafakah aneuëk. Keumudian bak saboh malam neuwoe mé dan ayah ngon hék. Geupeuéh aneuëk di sampéng, geukalon aneuëk meubalek-balek mata, jaroe meureugam jaroe kaki. Teubayang bak ulée mak nyan. Meunyoe lagée nyoe naseb aneuëk lôn, ya Allah. Jika aneuëk lôn buta dari ubit sampai rayeuk, ya Allah, mungken aneuëk lôn putôh harapan udeb. Geumoe neukalon aneuëk. Mungken aneuëk lôn hina, ya Allah, singoh. Mungken aneuëk lôn, ya Allah, hana yum bak ureuëng laén. Minder aneuëk lôn singoh, ya Allah. Lam geuéh nyan teuingat teubayang keu jiwa aneuëk ukeue, keu masa depan aneuëk. Rupanya teungoh neubayang-bayang meunan neumat mata droe geuh nyang teubleuet. Teuingat di mak nyan, "Lôn rela, ya Allah, malam nyoe. Bah buta lôn, ya Allah. Bék buta aneuëk lôn, ya Allah. Seudeh that lôn peurasa, ya Allah, lagée nyoe, ya Allah." Rupanya mé dan ayah geucungké mata mak nyan, geuboh bak aneuëk. Mata aneuëk nyang buta neucok neupinah neupakék mata ma. Seumpat meunan di ma keu aneuëk mé dan ayah, seuhingga neukheun lé ureuëng tuha jameun, "Meunyoe ma keu aneuëk, miseuk-miseuk bak geujak mita. Teuma meunyoe aneuëk keu ma, kadang kulét pisang meuharga." Di mak nyan rela buta mata droe deumi aneuëk bék buta. Seuhingga mé dan ayah singoh uroe gobnyan ka buta. Watée buta mata droe geuh mé dan ayah neucok tungkat mé. Neu-eu-eu that jalan, neuiseuk-iseuk jak mita seudeukah rata pintoe rumoh gob. Aneuëk gobnyan ka rayeuk-rayeuk, rayeuk bacut-bacut deungon keuadaan teubleuet. Bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, lôn ka rayeuk mak uroe nyoe. Rayeuk aneuëk hana deuh kungieng. Mak, neuci keuh mat tuboh lôn mak." Geumat tuboh. "Oh nyoe aneuëk gata ka rayeuk aneuëk. Peue teuma aneuëk?" "Mak, lôn uroe nyoe neujak jok sikula mak." "Aneuëk, bék uroe nyoe aneuëk, bah singoh-ngoh laén aneuëk." "Mak, ngon lôn kabéh jak jok sikula mandum mak." "Pakon lôn mak, lôn neupeutheun hana neujak jok sikula?" "Aneuëk meutuwah, watée laén aneuëk lôn jok gata aneuëk." "Mak, Meunyoe lôn hana niat jok uroe nyoe lôn kujak keudroe mak rumoh sikula." "Bèk aneuk." Ikheun lé gob eunteuk, "Peukeuh aneuk nyan hana ma, peukeuh aneuk nyan hana wali?" Geumo walaupun hana mata, ié mata iteubiet, aneuk mata hana. Teuingat keu naseb aneuk nyan meunyoe ijak keudroe. Sehingga dipaksa mak uroe nyan teutap payah ijak mak. Payah geujak mak walaupun dalam keuadaan buta. Geucok teungkat-teungkat ilikot pintoe meugeuiseuk-iseuk. Keumudian geuraba-raba trok u rumoh sikula. Trok u rumoh sikula geudaftarlah aneuk nyan bak SD lam gampông nyan. Sithon keudua thon, keupeuet thon mi dan ayah bak SD aneuk nyan. Bak saboh uroe geupeumuman oleh ibu. Ibu guru di rumoh SD. "Nyak, singoh yue jak wali u rumoh sikula neuk." "Keupeue, Bu?" "Na rapat." "Rapat peue, Bu?" "Rapat maulud." "Oh, seunang kamoe, Bu, meunyoe na rapat maulud, nyoe na maulud di rumoh sikula." Beudôh aneuk miet woe. Peugah bak ayah, bak wali, nyang hana ayah peugah bak mak. Rupanya aneuk buta bunoe, aneuk nyang mak buta bunoe peugah bak mak, "Mak." Geupeugah lé ibu, "Yue jak rumoh sikula mak singoh." "Keubuet aneuk?" "Na rapat." "Rapat peue?" "Rapat maulud, Mak." "Oh, gét aneuk, nyoe meunan lôn hana lôn mita seudeukah singoh aneuk. Lôn jak bak rumoh sikula gata aneuk, kareuna na rapat." "Gét." Beudôh singoh mi dan ayah neucok tungkat, ilikot pintoe neubeurangkat jak rumoh sikula. Rupanya awai trok aneuk lam komplek rumoh sikula. Begitu mak geutamong bak pintoe geureubang, ikheun lé aneuk miet laén, "Hai, nyan soe po mak lé nyang buta nyan?" Iseuôt jih, "Nyan mak lôn." "Oh, mak kah buta, ha? Berarti mak kah na geujak u gampông lôn baroe jak mita seudeukah. Tapi na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak kah." Iéjek lé nyan, "Mak kah buta, mak kah buta." Teupéh até aneuk nyan. Imoe aneuk nyan mi lam komplek rumoh sikula. Ikheun-kheun lé gob mak jih buta. Mak jih jak mita seudeukah, na ureuëng nyang hana bi seudeukah keu mak jih. Keumudian rupanya óh lheueh geuikot rapat di mi nyan, mi nyang buta bunoe mi geubeudôh geuwoe. Diikot aneuk ilikot, padahai aneuk talom jeuet woe, tapi kareuna teupaksa iwoe, jak peugah bak mak trok rumoh, "Mak, singoh mak bék neujak-jak lé u rumoh sikula beuh mak." Seurang imoe, "Pakon aneuk?" "Lé ikheun-kheun mak lé gob, ipeugah mak lôn buta. Mak lôn jak mita seudeukah na ureuëng nyang hana bi keu mak lôn. Mak bék-bék mak jak lé u rumoh sikula. Lôn malée mak, iéjek-éjek lé ngon." Geukheun lé mak, rupanya teupéh até di mak nyan. "Aneuk meutuwah, malée aneuk gata ka rayeuk aneuk ngon seubab lôn buta aneuk. Hina aneuk lôn bak gata aneuk. Hana peue aneuk. Hana peue aneuk." Neuk kheun hana peue aneuk, keuneuk peugah aneuk mata gata, aneuk mata ma aneuk. Hana seumpat uroe nyan mi dan ayah. Ah lheueh nyan tamat SD aneuk nyan mi dan ayah. Geupeugah lé ibu guru, "Nyak, singoh yue jak, ayah jeuet mak jeuet jak cok ijazah. Han jeuet jak cok keudroe, harôh wali nyang cok." Rupanya aneuk mak buta bunoe han dipeugah bak mak, takot geujak mak rumoh sikula. Seumpat mi dan ayah bak watée nyan. Ijazah aneuk nyan jak intat lé dewan guru u rumoh, jok bak mak. Mak han deuh geungieng kareuna hana aneuk mata buta. Yue kalon bak ureuëng geusampéng rumoh, geukalon nilai gét-gét. Keumudian trok woe aneuk geujok bak aneuk. Ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, lôn singoh lôn jak bak SMP. Lôn mak lôn jak daftar droe bak SMP singoh." Ikheun lé mak, "Bék aneuk, bah mak jak ilée aneuk, jak peugah bak dewan guru." "Bék mak, mak bék jak rumoh sikula." "Pakon aneuk?" "Bék cit mak, lôn ka rayeuk." Meupeugah bék, bék mak. Rupanya teupéh até di mak nyan. Peue kheun bak aneuk, "Nyak, lôn meuho aneuk bahasa gata aneuk. Awai rayeuk mak aneuk. Awai lahé mak aneuk ngon gata aneuk. Peurasaan mak aneuk. Hina aneuk gata aneuk. Ngon mak buta nyoe aneuk. Hana yum aneuk ma nyoe bak gata uroe nyoe aneuk. Hana peue aneuk, hana peue aneuk, han tabi jak mak u rumoh sikula, hana peue aneuk. Muphom ma nyoe aneuk, kareuna buta lôn nyoe aneuk. Lôn buta aneuk, malée gata ka rayeuk kareuna lôn buta aneuk. Hana peue aneuk." Neuk peugah hana peue, keuneuk peugah cit mata gata aneuk, mata ma bék hana yum ma uroe nyoe aneuk. Seumpat uroe nyan mi dan ayah, bit han ibi jak mak rumoh sikula, icok ijazah serta peulengkapan jak daftar keudroe bak SMP. 3 thon bak SMP, lewat SMP sambong SMA, hana lé peugah bak mak, kareuna mak ka tuha ka utok yok. Tamat SMA sambong kuliah u kota min, basa tanyoe u Banda Aceh lah. S1 selesai, kemudian S2. Ah lheueh nyan tamong bak saboh perusahaan kerja. Lewat bak saboh perusahaan kerja, aneuk nyan sehingga udeb dalam saudagar kaya raya. Ka kaya i kota, mak i gampông ka tuha, mak i gampông ka mutab uyab, mak i gampông hana soe lé hiroe, gobnyan udeb sidroe lam rumoh. Keumudian mi dan ayah jimeukawen di kota hana lé peugah bak mak. Meuwah udeb hana lé peugah bak mak. Meuwah udeb hana lé kirém sapeue keu mak. Seolah-olah mak nyan hana lé bak aneuk nyan. Rupanya mak nyan hana putôh ngon aneuk sabe teuingat watée geuéh. Teuingat keu naseb droe geuh. Teuingat kutika ubit aneuk nyan. Keumudian sabe-sabe ureuëng woe kota neutanyong lé mak nyan, "Na meurumpok ngon aneuk lôn Alkamah?" Seuôt ureuëng gampông nyang na meurumpok, "Oh na, hai nek. Aneuk droen ka udeb meuwah, hai nek. Bunoe ngon moto alôh kamoe ngieng. Na inong sampéng dan na aneuk-aneuk miet i likot, keupeue keu teuco droen, hai nek." Kru seumangat kheun gobnyan. "Kadang nyoe lôn ka na teuco, tapi leumah rahasia bak lôn sang nyoe, aneuk." Di mak nyan rupanya maken kuat teuingat keu aneuk. Singoh-ngoh mi dan ayah geujak tupah-tupah bak rumoh ureuëng kaya. Jak tupah rhah pingan walaupun buta, ibi gaji untuk ngon jak saweue aneuk u kota. Nyan memang meunan naseb ma keu aneuk. Seumpat neuék moto lhèe reutôh mi dan ayah, jak saweue aneuk u kota. Trok keudeh u kota mi dan ayah, neutreun moto neusewa RBT, geujak intat siat gobnyan bak rumoh aneuk gobnyan Alkamah. Rupanya mi dan ayah RBT, jangankan rumoh, numoi rumoh ék dafai. Ipeuduek nek nyan, yaitu dijak intat lah bak rumoh aneuk. Keumudian ipeutreun gobnyan bak pageue, geuraba-raba pageue aneuk han trok-trok. Mata geuh hana geuraba-raba, geujak mita pintoe geureubang, yaitu Abah Rot. Trok bak pintoe geureubang rupanya na satpam. Rumoh ureuëng kaya di kota mi na satpam, peunjaga. Ikira lé peunjaga nyan nek nyan ureuëng jak mita seudeukah. Ikheun lé satpam nyan, "Ho neujak nek?" "Jak mita seudeukah." "Kon aneuk. Lôn jak meurumpok ngon aneuk siat." "Soe nan aneuk droeneuh?" "Alkamah." Ipeugah lé RBT, "Nyoe rumoh aneuk lôn, lôn habéh hana lôn ngieng, hana lôn kalon, hana jeuet lôn kalon." Oh nyoe, ayo ban geuwoe gobnyan i kota. Nyoe pat aneuk gobnyan teungoh maén-maén lam halaman rumoh lam bak beungong. Ikalon lé aneuk nyan ateueh nek nyan, gobnyan bak pintoe geureubang tungkat bak jaroe. Imo aneuk manyak nyan ikira nyan ureuëng pungo. Mata hana, ôk ka meukeureupeue putéh ngon ija paték panyang geusalôb ôk geusalôb ulée. Iplueng u dalam jak peugah bak ayah, "Ayah, na ureuëng pungo ayah i luwa. Ureuëng inong ayah tungkat bak jaroe ayah geupeutakot kamoe nyoe ayah." Beudôh ayah jih teubiet bak teras ikalon diintip. Nyan nyoe ma ka geujak keunoe. Nyan jak peumalée-malée kée keunoe. Ngon ureuëng kuto mutab uyab. Itinyok aju. "Mak, jak woe. Bék jak peumalée-malée lôn keunoe. Ngon ureuëng kuto mutab uyab hana meu'oh-saoh jak keujak keunoe. Jak woe." Geudeungoe lé mak su aneuk, "Subhanallah, aneuk meutuwah. Meuploh thon ka tan lé lôn deungoe su gata aneuk, meurupanya hana mubah gata aneuk su teuh. Jak woe. Jak peumalée-malée gob keunoe ngon mutab uyab ngon kuto ngon ija paték ka jeuet keu sampôh kompor. Jak woe." Geujaweueb lé mak, "Aneuk meutuwah, lôn dari gampông aneuk. Lôn kon jak lakée péng aneuk bak gata aneuk. Kon jak lakée breueh aneuk bak gata aneuk. Kon jak lakée ié lôn bayeue ié susu aneuk, kon aneuk. Kon jak lakée ié bayeue ié susu nyang lôn bi keu gata seulama 2 thon aneuk. Nyoe ma gata aneuk. Bék tayue jak woe aneuk, barô lôn trok aneuk, bék tayue jak woe. Jak woe. Jak woe. Hana meu'oh-saoh trok keunoe, jak woe gob-gob malée, jak woe." Aneuk nyan ka geudong tungkat bak jaroe. "Aneuk, nyoe ma gata donya dan akhirat beuh aneuk. Gata hana tanggab lé ma keu lôn aneuk. Kareuna lôn buta aneuk. Hina aneuk lôn nyoe bak gata aneuk. Hana peue aneuk. Hana kulakée balah jasa gata aneuk. Beutateupeue aneuk. Beutateupeue aneuk. Beutateupeue aneuk meutuwah. Gata aneuk. Tateumé rasa lagée ma rasa aneuk beuh. Tateumé rasa aneuk beuh. Lagée ma rasa aneuk. Keuneuk peugah, mata gata aneuk, mata ma aneuk. Hana seumpat. Beugitulah geutôb bak aneuk. Cuma ié mata mak neucok tungkat, neupeupalek, neubeurangkat neuwoe ngon ié mata jak saweue aneuk. Teuklik geusabe teuingat keu naseb. 4 buleuen dikeubah lé yah. Rata blang gab lé jak tupah, ya Allah. Iseueb lé ureuëng po blang hana seumpat rambu. Iseueb lé ureuëng po blang hana teulat trok. Kareuna jih, ya Allah, hana teumeurasa yah lagée nyoe, ya Allah. Neumoe sabe watée trok rumoh teuingat keu naseb. Begitu kesedihan di mak nyan. Kemudian mi dan ayah ureuëng si ulôn tuan nyang lôn muliakan. Hana treb kemudian, bak SMP jih jak awai, yaitu di peugét rapat mulod akbar besar-besaran. Dalam rapat mulod nyan disaran-saran, yaitu tentang undangan mandum alumni-alumni, yaitu bekas daripada SMP nyan. Sepakat mandum dewan guru untuk peugét mulod akbar. Peugétlah undangan-undangan keu alumni-alumni mandum, termasuk aneuëk geuhnyan alumni SMP nyan. Peugét surat undangan nyang bahwa uroe pulan, tangga pulan, mulod akbar nyang na bak SMP. Semua alumni diundang. Ituléh nan aneuëk geuhnyan Alkamah. Teken panitia, stempel, yaitu kepala sekolah. Sebarlah, yaitu undangan-undangan nyan mandum. Termasuk trok, yaitu undangan nyan bak mak buta bunoe. Mak buta nyan hanjeuet geubaca kareuna hana aneuëk mata. Geuyue baca siat bak ureuëng sampéng rumoh. Geudeungoe lé mak nyan. Uroe pulan, tangga pulan, mulod akbar nyang na bak SMP. Semua alumni diundang. Teuingat geuh, teutuléh lom nan aneuëk geuhnyan Alkamah. Teuingat geuhnyan, "Oh, aneuëk lôn kadang singoh iwoe, ijak bak mulod kadang jak saweue trok keunoe rumoh, jak saweue lôn." Geuhnyan meunan teuingat geuh. Kemudian geucok undangan nyan geukirém bak moto, isebarkan keudeh, ipeutrok keudeh bak aneuëk geuhnyan di kota. Ibaca lé aneuëk, uroe pulan tangga pulan, mulod akbar nyang na bak SMP. Semua alumni diundang, teutuléh nan aneuëk geuhnyan Alkamah. Rupanya mi dan ayah jih ka sepakat ngon peurumoh, jimupakat nyang bahwa untuk woe jak bak mulod, yaitu watée kutika mulod. Di mak nyan rupanya mi dan ayah juga teuingat geuh geuhnyan, kadang aneuëk lôn iwoe singoh, kadang lôn hana lé singoh, beuteupeue riwayat udeb jih. Lalu mi dan ayah ureuëng si ulôn tuan, neupeugétlah siôn surat lé mak nyan. Geuyue peugét bak ureuëng sampéng rumoh, isi até, yaitu riwayat udeb aneuëk. Bék uroe nyoe hana lé dianggap lôn sebagai ma jih. Bék lé lôn hana dianggap nyoe adalah sebagai ureuëng chik jih. Hana lé yum lôn bak jih. Sira ngon geumoe geupeugah isi até bak ureuëng sampéng rumoh. Ituléh surat nyan, surat riwayat udeb aneuëk nyan. Keumudian óh lheueh ituléh, yaitu geucok daweuet geuceue-ceue bak mak nyan, yaitu bak ginong arwah mak nyan, geustempel, keumudian nyak beunar nyang bahwa nyan agaian tuléh, kon ata gob tuléh. Geulipat surat nyan mi dan ayah, geusulok yub pantai éh geuhnyan. Keumudian mi dan ayah, hana treb keumudian, geuhnyan trok yah saboh peunyakét seuuem. Lalu geuhnyan rupanya tiba ajai bak malam nyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meuninggai nek nyan. Geuteupeue lé ureuëng gampông, geulapor bak Pak Geuchik. Pak Geuchik peugét pengumuman di meunasah. Pengumuman salah sidroe daripada hamba Allah, nek pulan, sudah pulang ke rahmatullah. Wahai masyarakat lôn mandum, marilah untuk melaksanakan fardu kifayah. Jroh mandum ureuëng lam gampông nyan, kareuna nek nyan memang ureuëng hana saboh na. Aneuëk na hantom peureunah iwoe. Keumudian mi dan ayah ureuëng si ulôn tuan nyang lôn muliakan. Nyang ba kayée, ba kayée, nyang ba breueh, ba breueh, nyang ba u, ba u, bak rumoh nek nyan. Malam nyan seumanoe nek nyan peukafan, keumudian jok bak ureuëng agam untuk seumayang. Seuleusai bak seumayang mi dan ayah, meupeukara bacut bak buka uruek. Seubahagian ureuëng peugah buka bak teumpat umum, seubahagian bék tabuka bak teumpat umum. Rak iwoe-woe aneuëk bék hana iteupat jeurat mak ai. Bah tabuka mantong ilikot moh droe geuh nek nyoe, kareuna singoh rak iwoe aneuëk iteupat jeurat mak ai. Sepakat rupanya untuk buka, yaitu ilikot moh rumoh. Lheueh buka kubu, óh lheueh seumayang nek nyan, seumayang manyét ba keunan, yaitu jak seumiyueb bak kubu ilikot rumoh. Óh lheueh nyan mi dan ayah, seuleusai taleukin lumpeue geupeugét pengumuman lé Pak Geuchik. Dari malam nyoe sampai 7 malam, marilah geutanyoe membantu nek nyoe ureuëng hana saboh na untuk tatagun, tapeumasak, tapreh jamé untuk samadiah dan jamé-jamé lingka geutanyoe. Rupanya ureuëng gampông sangat sepakat. 7 uroe 7 malam mi dan ayah peugét khanduri bak rumoh nek nyan. Tapi Pak Geuchik teutap geubi thée keudeh aneuëk hana trok woe. Rupanya mi dan ayah, óh lheueh nyan malam nyang keutujoh, óh lheueh meudoa mandum ureuëng gampông, Bapak Geuchik lakée terima kasih. Keumudian woe mandum ureuëng gampông, tinggai Pak Geuchik ngon Teungku Imum, seuleusaikan rumoh mi dan ayah, gunci ngon pintoe, labang ngon jeundela, tamat riwayat hana lé ureuëng lam rumoh nek nyan. Rupanya tiba-tiba ka trok watée mulod bak SMP. Woe-woelah aneuëk di kota mi deungon moto mewah. Inong i sampéng aneuëk i likot meuseunang-seunang woe u gampông. Rupanya trok keunan bak teumpat SMP mi, parkir moto bak teumpat parkir nyang disediakan oleh panitia. Keumudian treun mandum saboh keuluwarga, duek yup tenda mi dan ayah dipersilakan oleh panitia. Makanlah bersama, yaitu pajoh mulod. Makan bersama dengan alumni-alumni. Meukhém-khém kak teungoh meuseunang-seunang mi dan ayah, sidroe alumni sampéng rumoh nek buta bunoe. Ikheun bak aneuëk gobnyan Alkamah. Uroe nyoe ka trok kawoe keunoe u gampông, puluhan tahun gata hana meurumpok lé ngon kamoe dan ngon mak keuh. Teuma uroe nyoe kawoe trok u rumoh. Iseuôt jih. Kubuet kujak woe, baroesa baleng geujak ma keudeh. Jak peumalée-malée kée keudeh. Ngon ureuëng kuto ka mutab uyab. Ngon ija sawa, ya Allah, tatu'oh peugah piléh. Gob-gob malée teutrok keudeh. Ma uroe nyoe hana reuncana kuwoe. Iseuôt alumni nyan, hana kawoe, hana masalah. Tapi beukateupeue nyang bahwa mak kah ka meuninggai 15 uroe nyang ka u likot. Ka meuninggai? Nyoe, heh, ikhém. Seunang ma ka meuninggai, hana lé ureuëng nyang peumalée-malée jih. Ikheun lé inong, "Cut bang, jak tajak woe keudeh tajak saweue rumoh. Keunan peugah bak lôn barô jih watée neumeukawen ngon lôn, droen ureuëng hana laén, cit tok droen ya agam. Mungken harta warisan kan hak droen mandum. Ka hana rumoh tinggai tanoh, eunteuk jeuet tapeubloe tanoh-tanoh rumoh, han peulaén seb keu kuliah aneuëk teuh." Inong raheueng. Keu kuliah aneuëk teuingat. Kon jak saweue kuburan mak. Seupakatlah ureuëng nyan, yaitu Alkamah deungon inong dan aneuëk. Peuudeb moto, beurangkatlah jak saweue mak keunoe u gampông. Bahasa geutanyoe, dari Bungga treun keunoe u Blang Ubua. Rumoh mak i Blang Ubua. Rupanya watée trok keunoe mi dan ayah, parkir moto bak sampéng pageue. Pageue mak ih trieng mi ka ikat ngon taloe klah tong. Ipeudong moto i sampéng pageue, itamong rot babah rot, ipinah yaitu ranteng trieng bak babah rot. Itamong ikalon rumoh kabeh meulabah. Rumoh kabeh dilieb lé asab itam. Rumoh ureuëng tuha geumagun deungon kayée. Keumudian ikalon pintoe ka meugunci, jeundela ka meulabang, itok-tok pintoe. Hana soe buka. Ihôi mak hana soe seuôt. Itok-tok pintoe, ihôi mak. Kira-kira sijeuem lah bak pintoe hana soe seuôt dan hana soe buka. Emosi lah jih. Rumoh na ureuëng tai dalam, itrom pintoe, rubah pintoe u dalam. Aneuëk lam moto ikeubah jih iteubiet ngon inong jak saweue, ijak jarak, ijak peukheun jak kalon rumoh. Keumudian rubah pintoe u dalam, itamong u dalam. Ikalon bak bintéh na poto mak dan poto ayah. Poto jameun, poto itam putéh sikhan mi dan ayah. Poto ureuëng agam, poto yaitu poto ayah raya kupék bajée ôk gondrong. Icok poto ayah isampôh iculok lam tah inong. Keumudian poto mak, poto hana jilbab teuikat ôk seubahagian meureue-reue keunoe ukeue, ôk potong poni lah. Yaitu poto itam putéh. Icok poto mak kon isampôh, ipok kaca, ipriek poto i dalam. Ikheun lé inong, "Keupeue jak priek poto mak, rab madeh aneuëk tanyoe ituri nenek walaupun buta, ho cit keubah, nyoe keuh nyoe nyang tukang peumalée kée tabi priek." Keumudian oleh ipriek poto mak, rupanya rumoh na kamba lam rumoh. Kamba mak éh. Ka meugunci, ipok gunci, itamong u dalam. Ikalon ija meutumpôk-tumpôk lam gamba. Bajée daster mak, bajée lukôm mak, keumudian aktivitas laén bak ata mak. Icok ibuka jeundela, itiek u luwa. Icok kéh iteuet. Jeuet nan sakét.